sebuah naluri kasih yang tumbuh dari hati nurani manusia yang paling dalam. Dengan cinta, kadangkala orang mendapat satu kebahagiaan. Namun dengan cinta pula, kadangkala manusia harus menghadapi satu malapetaka. Seperti yang dialami seorang pemuda desa, dia melangkah tertatih-tatih. Hanya karena cinta, dia berikrar, dia tak mau mati sebelum mendapatkan buah hatinya. Itulah Panji Arang. Pagghun ètegghu' oca'na dhika kalabân bulâ, rèng raddhin. Pagghun rida matè dhemmi abillâna cintana bulâ dâ' ka dhika. Sanajjân dhika èrebbhu'â bâdâna rèng-orèng karaton Panggeng, Dhi' Emmas. Bulâ pagghun rida abillâna dhika, rèng raddhin Gandasari. Panji Arang, ketika tiba di satu tempat yang begitu sepi, dirinya tidak sadar bahwasanya dari kejauhan telah berada tiga sosok manusia mengintai dari belakang. Itulah Brondong Sewu, Brondong Seta, Brondong Pati sebagai prajurit Karaton Panggeng. Panji Arang. Brondong Seta. Coma bâdâ neng è wilayah dinna'. Sèngkana Gandasari. Polè salaghi ta' èbâghi dâ' ka sèngko'. Artèna, bâ'na nyabâna sè pajhât dhâddhi ghântèna Panji Arang. Pajhât iyâ. Nyabâna sèngko' dhâddhi tarowanna bâdâna Dhi' Emmas Gandasari. Èkatèmbhâng sèngko' Dhi' Emmas Gandasari èkala' kalabân sè kobâsa Karaton Panggeng. Sèngko' ta' rida. Ango'-mosna sèngko' neng è alam dhunnya, Arjuna Seta. Jhâ' sombong, jhâ'. Jhâ' takabbur. Ngodâ ghântheng polè. Nyarè bâbinè' masih nemmo sè lebbi raddhin kalabân Gandasari. Pajhât bânnya' orèng raddhin kadhi Dhi' Emmas Gandasari. Ananghèng, tadâ' sè cocok dâ' ka atèna sèngko' kajhâbhâna Gandasari. Èbâghiyâ Gandasari apa enjâ'? Pagghun ta' èbâghi kalabân sèngko' Gandasari. Ta' èbâghi. Iyâ. Sèngko' pernah ngoca', ta' rida mon èkaandi' rèng-orèng Karaton Panggeng bâdâna Dhi' Emmas Gandasari. Pagghun matè tarona sèngko'. Bagus, jhâ' salaghi sèngko'. Jhâ' kaloraghi sèngko'. Pancawarno. Wah! Pamit èno kasaktiyan. Bagus, sèngko' bâdâ na'-kana' bâbâri'. Sip, ajâ' èarèntèngngaghi kalabân. Rama Patih Pengging. Pramila sajjhâna sèngko' sè kaangghuy ngatorè sabâ bhukti dâ' Sang Prabu Arya Trenggono sè bâdâ neng è Katon Pengging. Brondong Sewu, parjâna montè Karaton Pengging. Rajâ papanggiyân neng Karaton Pengging. Brondong Sewu, iyâ kaangghuy ngadhep, kaangghuy ngatorraghi pamèyarsa dâ' Kanjeng Prabu Sultan Trenggono sè kobâsa è Karaton Pengging. Sètan Brondong Patih. Kakamas Brondong Sewu. Bagus. Mator sakalangkong. Sadhâjâ dâlem kompak ghânèka. Adhu mini dâri bulâ. Tandhâna ngèstoaghi jhâ' sèttong dâpa' bâlâdhâ papanggiyân è Karaton Pengging, Senopati. Kakamas Brondong Sewu. Bhâdhân kaulâ ampon èmotor ngastètè. Ondhâna sè ampon ètantowaghi sareng piyandellem Arya Trenggono, Kakamas. Bagus, nangèng sabellunna kaulâ mandhika nuju dâpa' sè ampon adhu, langkong dhimèn parlo kaulâ nyo'on laporan dâri dhika. Adhira dhika sè pajhât abhânto kaulâ sabidhâ sè ngator masalah pamarènta'an Pengging. Kakamas Brondong Sewu. Bhâdhân kaulâ sè ampon abhânto panjhennengngan, sè ampon apako dâri piyandellem Arya Trenggono. Kabâdâ'ân ra'yat Pengging ampon ghun aman, pambangunan ampon maju, saèngghâ è perekonomian ampon ajhâlân sukses, Kakamas. Sukses jhâlânna perekonomian. Terlaksana. Masyarakat ra'yat sè pajhât menderita kakorangan malarat. Saèngghâ ra'yat lagghi' bâdâ sè miskin otabâ sè malarat, èberri' tunjangan sè jhâlân cuma-cuma. Bagus. Sewu. Sabbhârâ dâlem pèkkèra kaangghuy ngantos adhâbuèpon Prabu. Sè molja ghânèka Raden Trongkono sè kaangghuy nyapoè bân anapa bângkèyan. Bhunten kaulâ ajhurungèpon napa kasokanèpon panjhennengngan Kangmas Brondong Sewu. Siap. Lerres ampon siap bhunten kaulâ Kangmas Brondong Sewu. Sigit sadhâjâ laskar istana Keraton Pengging, jhughân putra mahkota Keraton Pengging Arya Damar bhâdhi mijil lampaèpon akadhi Pottrè Mèsem Salendro Sanget. Los-alos lumampa'èpon. Dhuli mana'i patara-patara. Mellè mènnya' kalorongna, rassa'è mantap cara bilâ enga' apolonga. Lotro karo kola karèya. Pimpinan Pa' Haji Harun Keron, jhâ' karè pota' abhisa'a samangkèn along-polong. Taman Perdana Menteri Tamenggung Patih Kraton Pengging. Ayo, Damar. Mator sakalangkong atas kakompakan laskar istana. Nandhâ'aghi ngèstowaghi dâ' ondhângan Kanjeng Rama sè bhâdhi nyeppowè papangghiyân è Kraton Pengging, Jhumbhângan Patih. Ta' sèsèp sadhâjâ dhâbuèpon ajunan ghâpanèka, Pangèran Arya Damar. Mèla dhâri anèka, nyo'on sabbhârâ bâlâsân tana kraton, ghuna kaangghuy ngantosa mèjhilèpon Kanjeng Rama sè bhâdhi nyeppowè papangghiyân, Jhumbhângan Patih. Bâlâ tantara anjhumorongèpon napa kasokanèpon ajunan ana' Prabu Arya Damar. Mèjhilèpon Prabu Arya Trenggana bhâdhi nyeppowè papangghiyân è Paseman Agung Karaton Pengging lampaèpon akadhi Pangkor Lombok Salendro Sanga. Arya Trenggana sè kobâsana è Kraton Pengging. Brondong Sewu Mantrè Pengging. Brondong Seta Pengging. Arya Damar Pengging. Sadhâjâ laskar istana Pengging. Kaulâ bânnya' mator sèbu sakalangkong, Jhâ' Maman. Sè kodhu matè kaènga', bânnè bâkto sanonto neng è Karaton Pengging anèka mabâdâ papangghiyân, Perdana Menteri. Lerres sadhâjâ dhâbuèpon ajunan ghâpanèka, Kanjeng Prabu Mulja Arya Trenggana. Kèra bulâ tadâ' sapa polè sè bhâkal èantos. Sadhâjâ kalowarga neng è Karaton Pengging anèka pon padâ hadir. Kong-langkong ana' bulâ anèka Pangèran Damar, Jhâ' Maman. Sidang kalabân bulâ bhâkal èmolaè, Perdana Menteri. Saè, Kanjeng Prabu Mulja Arya Trenggana. Nangèng sabellunna pon abdhidhâlem sasarengngan. Sè kaangghuy ngatorraghiyâ sadhâjâ kabhâreng Karaton Pengging. Ta' loppa langkong dhimèn. Abdhi dhâlem sasarengan naossaghi sembhâ bhâktè dâ' ajunan dhâlem. Kong-langkong dâ' ka Karaton Pengging, Kanjeng Prabu. Salam songkem tor pangabhâktèna. Ètarèma kalabân tanang duwâ' bulâ, èbuntel è dhâlem atè. Salam pangèsto jhing paman sakalowarga kalabân ana' bulâ, tarèma'aghi Perdana Menteri. Dhâlem sabâli'èpon, sè ka'dimma abdhi dhâlem sè ampon ajhâlânaghi tugas dâri ajunan dhâlem sè pajhât nata pamarènta'an Pengging. Sè laghi ajhâlânaghi kalabân kalancaran è jhâlânèpon pamarènta'an Magersari Pengging. Ra'yatèpon ajunan sadhâjâna ampon padâ ngalamè kasuksesan, terutama ra'yat mangkèn sè pajhât ngeterrapaghi masalah pembangunan, artèna rata maso' dâ' ka sekitar pelosok neng è Karaton Pengging. Perdana Menteri, atas perintah dâri Karaton Pengging, bhânto'aghi ra'yat kènè', jhing paman. Jhâ' pas sampè' bulâ ngèdhing, ra'yat bulâ anèko bâdâ sè mèskèn, jhing paman patè. Oh, artèpon masalah ghâpanèka ta' manabi kobâtèr. Siap, è dhâlem kaangghuy nonjhâng masarakat sèngghâna sè sarè ghi' bâdâ kamèskènan. Bagus. Ana' Pangèran Damar. Dhâlem ngèstoghi dhâbu, Kanjeng Rama. Pola mè' bâdâ pamangghina. Bân apa èatorraghiyâ dâ' Kanjeng Rama? Pong-pong èsaksè'è kalabân las-ghârisana, èatorè, na', Pangèran Damar. Mongghu dâ' abdhi dhâlem, Kanjeng Rama. Rasaèpon sadhâjâna ampon cokop. Mala abdhi dhâlem mèreng sadhâjâ laporan bâlessan tana karaton. Abdhina ghembhira tadâ' nandhingè, Kanjeng Rama. Iyâ, na', Pangèran Damar. Anangèng, sabellunna papangghiyân ètotop sareng ajunan, èsèngghâ kaèdhi' è dhâlem terro kalowara dâri Karaton Pengging, Kanjeng Rama. Ana' Pangèran Damar, maksod kalabân tojjhuwân bâ'na kalowar dâri karaton apa, Na'? Tojjhuwân dhâlem namong tadâ' laèn, terro nambâ'âna pangalaman dhâlem, Kanjeng Rama. Maksoddhâ kalowar dâri karaton coma nambâ'âna pangalaman, tabâna nambâ'âna ca'-kanca'an, Na'? Lerres sadhâjâ dhâbu dâri ajunan, Kanjeng Rama. Ana' Pangèran Damar, apa ta' abhuto'aghi pangawalan dâri Perdana Menteri kong-langkong Temenggung Patè, Na'? Dhika ta' mabi, Kanjeng Rama. Lala èyatorè. Pangèran Damar. Dhâlem ngèstoghi dhâbu, Kanjeng Rama. Bâ'na tamaso' ara turunan neng è Pengging, Na'. Jhâ' sampè' sala pergaulan. Na'-kana' ngodâ sala pergaulan bhâkal akibat ancor mentalla, ngartè? Nyo'ona pamit, Rama. Dhâlem nyo'ona lila to. Ngasèttè, Na'. Pangèstona Rama, jhâ' pa'nila. Èyatorè. Nyo'ona Rama, kaulâ sampun. sadhâjâ laskar Istana Pengging. Mon ngènga'è ana' bulâ Pangèran Damar, Cing Paman. Èdina kaulâ kalabân èbuna. Anèka molè omor 40 arè, Cing Paman. Lerres, èpon ajunan Kanjeng, lerres. Bulâ apèsa kalabân èbuna Pangèran Damar. Bulâ ta' apèsa sorat, Cing Paman. Coma apèsa nyabâ bulâ kalabân èbuna Pangèran Damar. Dhâddhi angadhâ'ân èbuna Pangèran Damar kalabân bulâ. Sampè' ghâruwa rajâna Pangèran Damar, Cing Paman. Dhu, èbhu kadhiyâ ponapa? Artèpon ampon bâgiyân bâdânna Pangèran Damar. Artèna bâdâ è Karaton Pengging sè ta' totoghâ apolong sareng Ghustè Dinajo otabâ sareng Kanjeng èbhuèpon, Kanjeng Prabu. Saghâmè' taon seddhengngan bulâ bhujangan. Bâ' kowadhâ bulâ saterrossa cara anèka, Cing Paman. Lho, ma' pas ajunan andi' dhâbu kadhi ka'dinto? Bâdâ ponapa, Dâlem? Èkarassa dâlem kaseppèyan, dâlem kaodi'ân bulâ. Artèpon kaseppèyan molaè dhimèn mola. Ghi' bhuru mangkèn ajunan èkarassa, Dâlem Prabu. Bhuru èkarassa bulâ molaè èdina èbuna Pangèran Damar. Bhuru sanonto, Cing Paman, arassa seppè. Jhâ' bâdâ orèng binè' anèka sè nèser ka bulâ, ghin, Cing Paman. Loh, masalah orèng binè' bânnya'. Masalah orèng nèser èsto ajunan bâdâ. Artèpon coma ajunan sè pajhât karè mèlè, bân orèng ka'dimma sè pajhât pantes otabâ cocok dâ' ajunan. Bulâ terro bhâi abinèya Perdana Menteri. Tapè tako' ta' padâ pangèstona kalabân èbuna Pangèran Damar. Tako' ta' bisa èpatoro'è ana' bulâ, Cing Paman. Loh, masalah pangèstona dâ' ana'. Artèpon ka'dinto abit-abit. Artèna mastè bâdâ è dâlem pangèstona dâ' Pangèran Damar, Dâlem Prabu. Coma bâdâ sè mèrèp kalabân èbuna Pangèran Damar. Neng è dâlem ka'dimma, bhunten, rèng dhâbuwâghi, Dâlem. Kandasari, Cing Paman. Pasèra, Dâlem? Kandasari. Kandasari ka'dinto mon ta' padâ nyama, Dâlem. Mon ta' sala alamat ka'dinto ta' kèra Patèsan Colo Wètan, Dâlem. Colo Wètan wilayah dimma, Cing Paman Patè? Wilayah ka'dinto perbatasan antara Pengging sareng Kèto Demma', Kanjeng Mulya. Berarti tamaso' lingkungan Pengging kalabân Demma'. Rejjhemèpon ajunan, Dâlem. Dâ' remma panilaianna dhika ompamana bulâ anèka perdampingan kalabân Kandasari, Cing Paman? Sèngghâ padâ ajunan, Dâlem, pas ajhâjjhâr sareng Kandasari monto pamangghiyân ka'dinto akadhi ampon bulân ètompo'è sang bintang. Ghânèka bulâ ta' bisa èpalopa bâdâna. Bârâmma sennengnga atè bulâ kalamon bulâ apolong kalabân orèng binè' sè anyama Kandasari, Cing Paman. Èngghi masalah senneng, mastè senneng. Sakèng sayang samangkèn tadâ' neng è ka'dinto Pengging. Artèna salaghi bârâng è dhisa, bârâng è Patèsan Colo Wètan, Kanjeng Prabu. Sapa lok-ologhân, Cing Paman? Kandasari. Kanda. Ghânèka, Cing Paman. Kanda. Sapa ngolok nyamana bulâ buru? Loh, tadâ' orèng, ponapa? Tadâ', tadâ' orèng lok-ologhân, Dâlem, tadâ'. Kanda. Loh, Kandasari tadâ' è ka'dinto, kan, Dâlem? Bâdâ è Patèsan Colo Wètan, Dâlem. Sadar, sadar, Dâlem, sadar. Kanda. Trenggono. Kanda. Tadâ'. Mon ghânèka Kandasari ma' lok-ologhân, Paman. Konèyaghi la Kandasari ma' soro maso', maso'. Sè pamaso'a ka'dinto ta' Kandasari, Dâlem. Bâdâ neng è Patèsan. Neng kadhibi' bulâ cora' ta' nyaman, ta' nyaman. Kanda. Sopana èkonèng, coma dhika sè ngator. Canda, coma dhika lako ngator. Canda, ghânèka jhing Paman. Ma' parènta mon orèng posang, Lè'. Robâna ma' la èkopaddhâng, Canda. Coma dhika, Lè'. Coma dhika sè ngator. Dhâlem Prabu jhâ' kalèro dhâlem pangoladanèpon. Gandasari bhâreng èpadisan dhâlem. Amènnya' napè dhika rèng abdhi? Bânnè mènnya' dhâlem. Ma' bâ'na ta' patè nyaman, Lè'. Biyasa, biyasa tengngè. Bânnè Gandasari abdhi dhâlem kan dhâlem. Canda. Dhâlem. Trenggono ngèrèng sadar, dhâlem. Katapi tabarisa. Kakungkung lèbât tapèto. Ma' bâriyâ mon orèng posa. Raddhin Konèng Gandasari, Canda. Èmot, sadar, samangkèn sarèghi bâktona papangghiyân kan dhâlem. Arya Trenggono. Sabbhâr, sabbhâr, dhâlem. Perdana Menteri. Dhâlem ngèstowaghi dhâbuna. Ma' asèksa mon nèser ka rèng binè', Jhing Paman. Loh. Ka'dinto sè èkoca' cinta. Molaè èbuna Pangèran Damar bulâ anèko abdhina bulâ. Tapè buru sanonto bulâ, Jhing Paman. Anèko ngalèngsang dâ' ka orèng binè' sè anyama Candasari. Nyo'on pamangghi, Jhing Paman. Bân bulâ mènta pamecca'an masalah cinta bulâ. acara, Jeng Paman. Kaulâ kaangghuy tekka kalabân Candasari. Jhâlânan dhâri napa kaulâ kalabân Candasari? Bhâi Dâlem arèya tantona saè. Artèpon sèngghâ cintaèpon ajunan ta' bisa èparoppa dâ' Gandasari sè bâdâ è Pati Sancoro Wètan. Tadâ' jhâlân polè. Artèpon kalabân coma jhâlân alamat. Ajunan sareng Ki Dâlem sasarengan nojjhu dâ' Colo Wètan. Ka'dinto ajunan ceppet mangghi kesimpulan ètarèma otabâ bhunten masalah lamaranèpon. Lamon padâ sepakat karo ghânèka, Jeng Paman. Ayo, mangkat sarè è bungkona Candasari. Ngiring kesimpulanèpon, kan? Laila. Dâlem, Jeng. Engko' kalabân bâ'na ta' èla-èlang. Seddhengngan bâdâna è parghuruwan. Ngoromasana kerrong bhâi dâ' ka raddhinna, Laila. Bânnè ghun panjhennengngan sè kerrong, Jeng. Bârâmma, Laila? Maskè atèna kaulâ kerrong jhughân, Jeng. Ongghuwân? Èngghi, Jeng. Kana sèngko' mè' ghun sèngko', Laila. Maddhâna bâ'na kerrong kèya ka kaka'na, Laila. Kerrong kèya dân kaulâ ka lèngsèr, Jeng. Mas Panjarang. Bârâmma abhungana atè, Ka' Emmas. Mon pas panjhennengngan dâteng, romasana dân kaulâ arom-roma panjhennengngan sorang, sayang. Ka' Mas Panjarang. Adâ', Jeng. Adâ', Laila. Adâ', ca'èpon, Jeng. Adhu, bârâmma engko' atè romasana ghilâ ka raddhinna, Laila. Dinana, Jeng, ampet, Jeng. Ampet? Maksodda kerrongnga, buru kerrongnga ampet. Orèng sè ghântheng. Orèng sè ghântheng Panji Arang lakè kaulâ, Ka' Emmas. Enga' bhâi dâ' salèrana, atè posang romasa kerrong. Ka' Emmas. Mara sarè, Laila, raddhinna sè bâdâ dimma, Laila? Ka' Emmas, Ka' Mas Panji Arang. Pèkkèr kerrong, atè posang ta' ètambâi, sayang. Ka' Emmas. Kaantowan sè pasemma'an orèng ghântheng, ma' terrona sè along-polonga, Ka' Emmas. Along-polonga, sayang. Ngèrèng sadar panjhennengngan, Jeng, tadâ', Jeng. Adâ', Laila. Èngghi, Jeng. Hamas. Dhu ma' terro asantara ko' mellè è pasar sè ta' èpobu. Dhu ma' terro Ka' Emmas, kaulâ sè mon èntara sayang. èkala'a todus, karana engko' enga' dâ' ka lakè, Laila. Mara, è, mon bâdâ Raden soro maso', è. Akalongana bârâna potè, mon èangghuy bâkto sè malem ka'emmas, sayang. Along-polonga sampè' matè ka'emmas. Lamon ajhudhu atèpon senneng orèng ghântheng. Sarèka sèrana sè obi manis. Jâng-lajângan rèng ghântheng dâunna nangka. Mara, Laila. Anapa'a, Jung? Raddhinna bâdâ dimma, Laila? Èngghi bâdâ è roma, Jung. Adâ', Laila. Adâ' kanto. Ka'emmas. Ka'emmas Panji Arang. Ngala' sampèr, sayang. Ngala' sampèr sabâ' è lorong, sènga' lopot ka panyangsangan, Kangmas, Kangmas. Dâlem pèkkèr kaulâ kerrong, atè posang rasa tarèsna. Pak Haji Aranoto dâri Saronggi. ambu Gandasari, bâdâ napè? Kaulâ nèngalè dhika otabâ ngabâs dhika akadhi orèng ghilâ. Napè dhika èngghi anèko enga' dâ' Panji Arang, Dhi' Mas Retno Wulan? Lerres sadhâjâ dhâbu dâri panjhennengngan, Kambu. Dân kaulâ enga' dâ' ka lakè, karana dân kaulâ ampon langkong abidhâ bâdâna è parghuruwân, Kambu. Panyo'on bulâ dâ' ka dhika. Leppa'aghi bâdâna èngghi anèko raka otabâ lakèna dhika, Dhi' Mas Retno Wulan. Karana niyat kalabân tojjhuwân dhika kaangghuy asarè sarat, ghuna kaangghuy andi'â ana' dhika, Dhi' Mas Retno Wulan. Lerres sadhâjâ dhâbu dâri panjhennengngan, Kambu. Bulâ èngghi anèko berjuang abhilâ bâdâna dhika. Jhâmona bulâ sè araksa. Jhâmo paè', jhâmo manès bulâ sè aghâbây, Dhi' Mas. Tapè ternyata dhika salaghi ta' èparèngè toron kalabân sè kobâsa, Dhi' Mas Retno Wulan. Bilâ dân kaulâ enga' dâ' ka dhâbuna panjhennengngan, aromasana dân kaulâ, Kambu, èkakoros dân kaulâ ta' kalabân sakè', lantaran enga' dân kaulâ dâ' sadhâjâ parèngeddhâna panjhennengngan, Kambu. Napè dhika nganggep ongghu dâ' ka bulâ, Retno Wulan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gandasari, jhughân yâ arèya Retno Wulan. Ngèstowaghi dhâbuèpon ka'dinto. Apa sè èkarembhâk molaè ghellâ', Na', ha? Sè èkarembhâk bhâdhân kaulâ tadâ' laèn maènga' bâdâna Retno Wulan ghi' bhurân saos posang dâ' ka Panji Arang ka'dinto, Ghuru. Retno Wulan kerrong ka sè lakè', yâ, Na'? Lerres dhâbuèpon, Ghuru. Yâ, ta' mangka'. Na'-kana' salaghi' ngodâ. Coma paccowan engko' dâ' Gandasari jhughân Retno Wulan. Bâ'na arèya san-mèsan akanca, Na'. Mayu' palebbi papadâna rèng atarètan. Bâ'na rèya bân Retno Wulan ta' ngennèng tarètan, ta' ngennèng bhâlâ, coma bâ'na arèya kanca, Na'. Tapè karana bâ'na arèya tamaso' padâ kaom binè', dâri nèserra bâ'na dâ' Retno Wulan, abiddhâ 5 taon ta' andi' toron, bhâlâ ngajâ, Na', bâ'na nyarè sarat entar ka engko', abhilâi coma sabâtes kanca, Na'. Bhâdhân kaulâ rè-karè ajhânjhi, Ghuru. Rè-karè bhâdhân kaulâ copa ghâgghâr ka tana. Abhilâ'â otabâ bhâdhân kaulâ abhilâna abâdâna è dâlem cita-citana Retno Wulan. Sampè' Retno Wulan ka'dinto ngaghungè toron, Ghuru. Sènga', yâ, Na'. Rèng akanca rèya alebbiyân bân rèng atarètan. Jhâ' sampè' bâdâ di-budina, Bhing, yâ. Mator èngghi, Ghuru. Retno Wulan. Ka'dinto, Ghuru. Bhender bâ'na kerrong ka sè lakè', yâ, Na', yâ? Lerres, Ghuru. Coma duwârè bâdâ dinna' la kerrong. Terro molèya, Na'. Saèngghâèpon kaèdhi dâri panjhennengngan dân kaulâ bhâdhi palèman, Ghuru. Engko' ngèdinè. Coma malar moghâ, Na', saabiddhâ bâ'na duwârè bâdâ dinna'. Nyarè tampo otabâ nyarè sarat kaangghuy terro andi' katoronan. Malar moghâ Sè Mahaagung arèya aberri'â sèttong bâgiyân ka bâ'na, yâ, Bhing, sèttong toron, nyoprè bâ'na samporna kalabân sè lakè', iyâ arèya jhughân kalabân rèng towana bâ'na. Samoghâ kèngènga sapanyo'on dâri panjhennengngan, Ghuru. Lala, kes-parèngkes mayu' dandânanna, pakèyanna bâ'na, engko' ngèdinè bâ'na kaangghuy molè, Na'. Kaulâ palèmana kèya, ghi, Pa'? Hah? Palèmana kèya, Pa'? Iyâ, jhâ' anowa, Bhing. Retno Wulan. Ka'dinto Kambu Gandasari. Karana dhika adhimènè dâri bulâ èngghi anèko kaangghuy molè dâ' ka dhisa. Pon-pon, èyatorè kalambhina anèko kaangghuy pamaso' dâ' ka tassa Dhi' Mas. Sènga' jhâ' kantos pabâdâ pacècèran, Kambu. Pon, pon. Èyatorè, Dhi' Emmas. Okalè norongan marèngkes, Kang. Ghi. Guru. Gandasari. Acora'èpon è dhâlem panganggebbhâ bhâdhân kaulâ dâ' Retno Wulan tadâ' artèna, Guru. Sè èmaksod, Na'? Mèlana bhâdhân kaulâ mator tadâ' artèna. Dân kaulâ aromasa kasta, Guru. Bâ ma' aobâ ka budi bâ'na, Bi? Karana dân kaulâ seddhengngan sè araksa bâdâna Retno Wulan. Namong Retno Wulan salaghi' ta' ngaghungè toron, Guru. Dân kaulâ anyo'ona tolong dâ' panjhennengngan. Las-bellas bhâdhân kaulâ mènta'a tolong, Guru. Apa engko' arèya ghi' korang, Na'? Engko' arèya la usaha bhâlâ ngajhâ araksa bâdâna Retno Wulan sè terro andi'â ana'. Korang apa ghi'ân bâ'na, Bhing? Dân kaulâ ma' anyo'ona tolong dâ' panjhennengngan bânnè karana Retno Wulan andi'â ana', Guru. Torè, layanè è dhâlem parmènta'anna bhâdhân kaulâ. Karana panjhennengngan ngartè dâ' bhâdhân kaulâ, jhughân sabhâligghâ bhâdhân kaulâ lebbi ngartè dâ' panjhennengngan, Guru. Engko' ta' ngartè maksodda.